Okay guys, my name is Sbu Wakamkans. Sbu Wakamkans. Sbu Wakamkans and then namuntlha hi ta va hi karhi hi endla ta va karhi endla as you know ku hi endla beat ta Xitsonga for now. Hi ta va karhi hi endla leyi na Ben Menga namuntlha. Lavo tiva ngopfu va ni vutisa kumbe va ni advise kumbe ku ni byela va ri kasi why i tlanga swilo swa vanhu a ni tlangi swilo swa vanhu guys n'we vo tiva ngopfu ni tlanga swilo swo yelana na swilo swa vanhu then ni ta endla ti ni ta endla ti-artist hinkwato Solly Makamu you are next so namuntlha hi endla layeni ya Benny Mayengani slow beat guys. Kumbe ni ku layeni ya hlawu ne cause ni twa nga ku swi very awkward mara ku layeni ya hlawu endla layeni ya Benny Mayengani cause I think Benny Mayengani u byetela hlawu ku we hlawu chaso so hi ta endla layeni ya Benny Mayengani hi ta endla slow beat today as you can see tempo ya mina yi yi famba yi famba 101 which is a very slow beat so yi sungula so loko mi ri ku loko mi ri ku swi voneni kahle mi ri ku swi tweni mi ri ni byeleni ku swi twala kahle na cause mina I'm not sure I'm not sure hansa hansa mi nga hlamali guys tshamisa sweswi so kumbe ho ni sungula mi nge ni sungula hi namuntlha ni ta tela keyboard keyboard keyboard. Sweswo a ku ri ku mi kombeta ku I'm the one who's playing I'm not going to play that song a ni nge tlangi rona ni to tlanga ro yelana na rona cause a ni i slow beat. It's slow beat so I have to ni kombeta sample that was just a sample so sweswiwani na ku tlanga swa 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 swi swa mina swi swa mina ho ni vekela tom first before yeah all right so ni vekela ti-hats ta mina all right ya ni lava so ya ya yi xava ndlela leyiwa so then marimba before sound card yi ndlela switori ku sa yi ba marimba. Eish. Yeah, I think marimba lamawani ma sharp, ma sharp. So macheleni swi swa hina leswa nga cheleni swin'wanyana ya tikomba ku ya ku endze beat ya hina ne xota yini. Alright. Yeah. Hi tlanga so leyiwani. I think it's sharp. So ku xota marimba lamaya. A ba kwini? Yeah. I think it's sharp, it's sharp, it's sharp, it's sharp, it's sharp, it's sharp. Okay, a hi vekeleni sound yin'wanyana yi nga kaleki ka xinsimu ta Xichangani. Yeah. Okay. Eish, a swi mechi, a swi mechi. Eish. A swi mechi, guys. Let's say this one's better, no. Yeah. Uh-uh. A voneni. Ah, swilo leswi a swi mechi mara well loko se u swi tlangini hi keyboard then you can fix them here. A hi voneni. Le kule. Ya ma yi twa leswiwa ni nga yimbelela kwini? A ku yimbelela swi dlayi guys, ku yimbelela swi dlayi, ku yimbelela swi dlaya, a ni swi koti ku yimbelela. I think a hi hlanganeni ka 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 a hi hlanganeni ka next video, guys. Leswi a ni lava ku ta swi endla namuntlha ni mi kombeta swona, and then I think I'm done, and a yi disturbekangi hi a yi disturbekangi hi timhaka ta sound. Sound yi ve kahle, yi ve friendly na mina namuntlha. Nambara ya mehe loko mi lava ku record or loko mi lava ku kombiwa swin'wana mayelana na studio, 076 728 7476. Ka Facebook i Sboom Kasi Communications, ka YouTube i Sboom Kasi Communications. Mi nga rivali ku subscribe, guys. A hi subscribe ni kota ku vona ku u yisa ku yini mahlweni. A hi subscribe. Loko mi nga subscribe, a mi nyiki matimba yo ni ya mahlweni ni mi endlela ti-video ta so, cause ti-video ta so ti helpful ka van'wanyana, ka ti-upcoming producers. So jaba. Jaba. Okay guys, hi ta vonana ka next video.